Moilan te namei. Hatüo 69 shepupa Youth Convention yakjongpalan, KBB me pajang opalan, Konyak chingnyu jingha peipu pastorlan, reverendlan, youth woipalan, Konyak kahta hangshin peiya pei. Numan shitang yange yong mongmeipu hatüo ngaolan jan namnang. Mongmei ngaowelak shephapu. Tüo program ngeyange mongmei ngohtüoh, numan shitang yange jam jamloi mongmeipu pei. Kahtoknyu hüke leinangpu yanglo she tei peipu jang ngohnang. Toman hipak me hükihpu CYE shingwayangki. Hüke ngohwante, toman-a hükihpu convention te toman-a ching-o te yam naipu, chingjai ma lo la tata mongpu. Hüyangpoi, tenyihpupa hatüo Konyak Youth Convention jimpu gari khahmaiyange, shemei yemapu phei, Konyak jong yao ngeyange, Kahwang te yonge minyong phanang. Ünyei ne, Konyak jelalan-e, tenyih hatüo Wakching town yao ke peiyange, numan-e Wakching-a hangke ngoi pei she tai peinang pei. Taowa Wakching jeng üjang-a iphanang. Wakching toman-a leilak jingne ta jamloi yemei ja. Anta, numan ipu, numan language me anta, aokek kipu ja. Hüyangpoi ümong meinangpu. Taowa Konyak kahtalan, lungmeilan chingnangpu. Toman character, outward, yong ümei ja. Hüyangpoi Konyak jingne she ma Wakching toman-a üwangpa ne menglak. Ünyei ne Wakching area hüke tepu jang ngohnang. Hatüo Wakching area, Konyak kahtok jingne, Kahwang ngao üli shaipu nyoi jan ngohnang. Hatüo hüke jong yayange, tenyih, hatüo hall khak me, Konyak jelalan, numan shitang yange, yong mongmei tepu pei. Wangje, Youth Convention jemnang. Convention hanghi shi, is a platform for youth, people to come together, share idea, personal development, leadership, social exchange. Convention sha tüo lipu ja. Convention jempu-a, nang shimnyu ha, nang shimpa ha, character ümei, nange copy ya wongpong. Wakching me convention jempu kaiya, Konyak jelalan hangke ngohlak shi. Honesty, discipline, sincerity, hard labor. Teman hang ngohlak wongpong. Wakching kahta ne mengyange, tao numan hatüo service wangpa mu yompe ngohpu-a, tüophei election ngaipu. Leadership phaya ngohpu jingne, tao tinlak shi ngoipu ei. Mongtameng, ngainyih-o Chief Minister peilang ngohlang, ngainyih-o meeting ngohlangki, tao jingne toman hipak pha yokpu yang. Numan phei, youth me ngeyange, numan popu popu kepo, numan lokpu lokke mokshing ngohyangki. Tao te me ngoh shiphang. Tahi, shao meng yang hote ngohyangki. Hüyangpoi kahtoknyu toishao ngaipu jingne ngohpu ja. Tao tenyihpu convention me tao mongmei leipu-a, numan-e, üwang-a, yoi jingshao me lingyang peikei shing ngohyangki. Handicraft. Hüyangpoi, field me, numan hatüo me ngohyange, hüla sha-a lingtüoh. Tao, yong mongmei te wei, Konyak ke ngohlak wongpong. Konyak kahtalan, sha-a, taowe hengpu ngao jale iphanang, mongmeipu, linne jaipu-a. Konyak jingne hanghi tonangki, unity, shepe shalak. Hatüo me tenam nokkhang ma jimneki, kahtoknyu moimanpu tawalan. Hangne, mi-a takpu sheling me. Wakching taolan-e, tinok ngoipu yinta, hei mei ulak she tai, yong mei temyang u. Taohayang, Hatüo hall ja khak ma jim. Hangshin moimanpu. Tao me nang omnang, tao omnang. Moilan mongmeilak wongpong. Sha-a, Konyak jingne hanghe tolangki. Teman jelalan jingne teman topa. Awang apu apa me hipak ja ma. Ünglang shangpa ne hokke wing ngohyangki, hüyangpoi shapa. Thank you. Napmei, shinang. Hangne, Christian ning ngaipu jingne. Taowe Konyaklan-e ihupa, jelalan, numan-e yepu num jing ta ke ya. Ai, Wakching-e pu advisor pa haki wai shi ya. Konyak kahtalan-e, tanghalak, fine. Yong mong phalangpu. Taolak lok wongpong. Hangjingne, Christian-e mengpei she ipuyang. Christian-e mengpei she ngao me iyange, kahta ta fine hahlak jingne yongnang. Kahtok üjang hapu yekeng te pelak jingne yongnang. Ma hanghi Khrista. Society me, nang pheipu kahta office bearer ne mengne yong pet. Nang pheipu kahta deacon ne mengne yong pet. Hanghi Khrista. Kahta ime quality ngohpu, ime blessing ngohpu, tüophei phit te pha, pata, Konyak jonglak jingne. Yong mongmeipu ei, Konyak kahtalan, hatüo hall khak ma shotpe ta jamloi mongmei tenangki. Ülao mi kahtoknyu, liu te lei tewante, Konyak yong tokphei monang shao. Konyak jatnyu shenang population, hüyange yongnang. Hüyangpoi, kahtoknyu development me, kahtoknyu education me, teman yong tokphei ye ngohnang. Hatüo jong yahlak jingne, ham ngohpu jelalan, teman moilan nganglak. Nganglak jingne hangke yahlak shi, Kahwang yamlak. Tongkeng nyu me. Üwangpu hipak ma, Kahwang woi she ying peiyangki. Hüyangpoi tenyihpa, Kahwang shaoshanpu me, Kahwang omyange linge me hei oklak. Ünyo, tao ihupu ja, Kahwang shaoshan pei, nyih jei khümjing ke tai. Nyih jei-e convention tai, wangpeng leppe. Hüyangpoi, nang character hangke, character hangke. Kahwang mongpu ngohlak wongpong. Toman hipak me convention taipa toman-a, yeng she jei nyai ngohki. Student conference taipu yeng she ngohpu, convention taipu yeng she ngohpu. Hüyangpoi tenyihpa, Kahwange jamloi moimanpu. Moimanpu ta, teman hangke ngohlak shi. Character le wongpong. Kahta sha character ri ja, nyu ngoh te, wanglam te. Konyak jelalan, teman-e, teman me anglak hanghi shi. Nang nyu, nang pa, nang jei, nang ya, respect kahtüoh, nang tu haoklak ei. Nange hangling, taowa nang te peikelak. Nange toi meiling, nang te toi, nang te Kahwange movement telak. Nange toi mengling, tao reaction-a nang te yekelak. Tenyih nang te apei-a, ngainyih nang next generation peikelak ja. Tüokhei, Konyak kahtalan, teman character, ümei ja shipu jei, meipu ate shong she meilak wongpong. English me nang, every reaction is equal to a positive reaction. Nang hangke ling ya pei, tao ki ling ja. Nang hangke mok hüke, nang te peikelak. Tüokhei, ünyei ne, yong mongmei te pei, Konyak jelalan shishao me hükepu, hengpu ngao kipu, ngaopa ja, ngao tepu, te ngao ongnang, Kahwang moimanpu. Shao, CYE convention, she ngohpu-a sha youth convention te leipeang, youth convention kai hanglak shi. Leadership mei yahlak wongpong. Shemnyu shempa idea mei yahlak wongpong. Ngaiwangpu convention pu same, hüke peipa meaning yahlak. Ngaiwangpupa youth convention pa, teningpu pe shemei she. Practical nang ya theory ne, theory nang ya hüke peilak wongpong. Ünyei ne, youth poipalan, Konyak kahtok youth poipalan-e, jelalan te nyüo ke nakshi future hei ngohnang. Sha toman-a lenne taipu. Wangpeng 35 years government employee ne meng. Lak, election te yu, shao no public shaoshan. Hüyangpoi toman-e teipu hei teilam. Konyak meilak jingne ham ngohpu Konyak jelalan, numan yak me ngohnangpu. Tüokhei, Taowa hango aji ya she ta tei, nange lingpu kaiye numjing me, Konyak society me, lei jaipu ma ngainang. UT me nge apoi, tenyih, Wakching town lan-e, iman yong initiative meng nge wante, aya. Toman anang bedu Wakching-e hüke nyoilak yang no, she taiyangki. Toman lima poi, üla me toman ngoiya poi, hüke mu ngohlak yang no, kahtoknyu-a, she taipoi. Hangjingne, toman hipak ma, toman anang kema kahta üjonglak ki tai ngohki. Hüyangpoi jongpu yang, chingphi nokphi me hüke ngohnang. Tüokhei, jelalan-e, üwangne Kahwang shingtüoh, ngaoting itüoh, nang toishao te mong phatüoh, ngai nyipu, kahtoknyu-a nang jing. Numan-e, toman peipu te, hünghao ma phateki, hünghao phapalan moilan jing ipu wei, yong mong me yahpu wei, numan-e phapu hünghao-a, ükhong jingne tao itamnang. Üküm ne, Konyak jelalan te, yelakpe Kahwang moiman pha, ngaiwangpupa, Youth Convention pu shemei she, Konyak jelalan. Shemei yemapu phei, Kahwange üyin mei yang pha she, ngao tamlanglang, Kahwange Konyak jelalan te moiman pha.